Tede nao papa, bae mifala i mas talem gudbae long gudfala fren ya. I had papa. Be mifala i mas yusum save ya we mifala i bin kasem tru long trening kos ya, blong helpem ol fren, famili mo komuniti we bae mifala go wok long hem. Bae mifala i neva save fogetem taem ya. Long nem blong Jisas mifala i stap prea. Amen. Man, I miss you, e. Bikos bae yumi go samples, yumi jes stap long doti taon ya nao, bae yumi go bakegen long London, e. Ale. Ei! Sa? Bae yu go we? Eni ples mi save faenem wan wok. No, mi min tede long naet ol skwat oli gat samwa. Wanem klab? Sapos yu se Jisu wantem go insaed ya, bae yu wetem, bae hemi hu? E, mi harem i taet long ol boe. Mi trae talem, wi ya i naes, wi ya i naes. Wi ka, yu save draev from Daniel ya? E, mi no save draev from hem tu. Yeah, right. Ale, ale, ale. So wanem? Yu save serem dring long skulmet yufala? Be yufala boe, yufala plante dring blong yufala. Sa kam taem save mi. Bae stap wetem basket blong mi smoltaem. Ya, bro, stap, yu no. Whatever. Smoltaem nomo. Smol. Oke. Hemi stap wan taksi we i gat musik. Wea? Yes. Wan hemi stap kam long, hemi stap. Kai! O, yu oraet? A? Stap wajem yu long klas ya. Stap wis se wan dei, wan dei. Yu ya. Noti gel stret. Se. Kain stap go. Boe, mi mi laekem yu ya. No stap traem ol narafala gel. Mi no olsem ya tu. Yu nomo yu save winim sif blong mi. Naet nes. Kam helpem mi hariap. Moning. Hemi blong mi, mi blong hem. Moning, anti. Moning. Yu no slip ful naet. Yu mekem mi mi wari we. Mifala i bin fulap, yu save. Be yu delaet finis ya. Be yu smel triwe. Kos i finis, mifala i stap selebret. Be yu no fraet se wan man bae repem yu long rod ya o wan trak bae sperem yu? Be nogat eni nogud samting i hapen tu. Blakbaot nomo. Yu kamaot long doa ya. Kondom nomo i save protektem man agensem ol rabis sik. Tanya. Sara, yu stap mekem wanem ya? Toktok ya hemi impoten long laef blong yumi wanwan. Skin to skin nomo. Oh no! Yu wan stupid stret. Daniel. Kam insaed ples ya. Drong i kambak long naet klab. Drong? Yes. Oke, bae yu tekem ples blong mi nao. Anti, bae yu wok yet long klinik ya? Be klinik bae i open long aftenun? No, Mande wantaem. So wanem, yu sik? Seks. Mi fraet blong gat bel. I gat wan meresin ya, emergency contraception. No, mi oraet nomo. Yumi kam long presen Papa God, bae yumi stanap mo yumi singsing. Papa God i rili lavem yu mo mi, hem i stap givim fulap janis tru. Be yu, yu no stap tingbaot Kristin laef blong yu. Papa God i givim gudfala save long yu. Perens we oli lavem yu. Tufala i bin wok had blong pem skul fi blong yu. Tru long had wok blong tufala yu kasem nes trening skul. Trening skul blong yu save winim mane mo rispek. Be yu no tingbaot braet fiuja ya. Yu girap mo folem rod blong yu. I no longtaem bae man i luksave. Sara. Sara, pasta i stap toktok wetem yu ya. Congratulations. Fes nes blong komuniti, man. Dadi wetem mami blong yu oli mas praod long yu, a? O, mi tingbaot taem yu wan smol gel nomo olsem ya. Be naoia, traem luk yu. Bae mifala evriwan i kam from yu nao, taem we mifala i sik. Mo bae yu stap talem mifala se, "Ei, yu mas dring gud meresin blong yu, a?" Gel. I gud blong luk yu long jos. Brata, God i stap blesem famili blong yu. Daniel, Daniel, mi mas toktok wetem yu. Yu wea? God bless you. Yu stap ringim man blong mi? Wanem nem blong yu? Yu silipboe ya? Yu silipboe, talem naoia. Sara. Daniel i gin pingim mi long Kele, afta Kele i rae go stap wetem long haos. Man ya hem gutman gud nomo long mi. Sapos mi save se hemi gat woman, be tufala i save kondom nomo. Kare, yu wantem gat bel long man ya? No be i had blong yu askem wan boe blong yusum wan kondom. Oke, be olsem wanem long emejensi pil? Bae i oraet ya, bae i save gat bel tu. Halo? Mi ya Sara. Yes, no, talem. Hu ya? Kasen brata ya. Ya, gohed, talem. Mi fraet se mi gat bel. Be hao nao yu... Yu save finis. Yu gat woman. Mi ring ya lastaem ya mi ansarem fon. Yu wan giaman man stret. Lisin, mi laekem yu Sara, be mi fas. Mo hao nao bae mi save se bebi ya hemi blong mi? Yu stap hariap we? Beliron mo draot i stap go raon. Mi. Yu stap luk sik mun blong yu? Mi no bin luk las manis, klosap 8 wiks nao. Yu stap luk sik mun blong yu semtaem evri manis? Yu gat bel. Yu save finis, Sara. Hu ya dadi blong bebi ya? Talemaot long mami tufala olsem wanem? Hemi mami blong yu. Bae hemi save kros tumas wetem yu. Fasin olsem i stap hapen long fulap gel. Mi no wantem, mi no wantem, mi no wantem, mi no wantem. No, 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 bae i no save olsem ya. No, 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 no. Wanem ya? Gel blong yu hemi gat bel. Hemi gat bel. Man, yu mekem evri samting blong hem. Evri samting. Wem hem, a? Wem hem. Wem hem. Gel, kam ya. Yu go long hem seks we, a? Kam ya. Kam talem stret long mi. Hu dadi blong bebi ya? Hu? Aot, aot, aot. Karem evri samting blong yu aot long ples ya. Aot, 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 go. Bae mi go lukim hem nao ya. Hemi gat woman finis. Hemi gat woman? Hem talem se hemi laekem mi, hem bin giaman long mi. Laekem yu wanem? Hu ya bebi hospital? Daepa, klos blong hem, hu? Yu stap tingting o no? Fiuja blong yu? Yu no iven wok yet. Yu no traem mekem sem fasin olsem sista blong yu. Yu mekem mifala i sem. Sem ya. Inaf, inaf. Mi wan stupid stret. Mi save se sapos mi no yusum kondom bae mi save gat bel. Afta mi no go from emergency contraception, mi save se bae mas go within 3 days. Mi stap fraet. Yumi evriwan yumi mekem mistek. Bestfren ya i talem finis se sapos fastaem yu goaot wetem wan boe yu save gat bel. Mi spoelem evri samting. Be bae yu mas gohed nomo nao. Yu mas lukaotem bebi ya long hospital. Mek sua se bebi i oraet, mek sua se yu tu yu oraet. Long Jusde bae dei of blong mi ya, yu no wari, bae mi go wetem yu. Ale inaf krae nao. Giaman toktok wanem? Kar, Daniel, hemia tu. Sista blong mi, man ya wan giaman man ya. God, man, mi save gat Daniel. Kar, be. Hem wan moning, hem wan kaen man, hem wan damalas woman. Shh, fogetem, no harem dispela toktok. Mama wetem papa blong yu, wan long tufala i kasem sik suga? No, nogat. Gud ya nao. From sik suga hem wan rabis sik, mo sapos wan long tufala i kasem, bae yu gat bigfala risk se yu tu yu save kasem. Nao bae mi jekem, mi tekem blad blong yu blong mekem sam narafala tes bakegen. Mifala i stap tekem blad blong ol mama from sik ya hepatitis B wetem syphilis. Trae stret gud, a? Kaen sik we i pas tru long seks? Yes. Hepatitis B hemi pas long mama kasem bebi. Mo tru long blad, tru long ol wota we oli stap kamaot long bodi blong yumi. Be yu talem tru, i gat fulap sik we oli pas tru long seks, sapos yumi no yusum proteksen olsem kondom. Ol sik ya oli save pas long mama kasem bebi. Mo spolem nogud bebi wantaem. Be sapos we mifala i faenemaot se hemi kasem sik ya, bae hemi dring medisin mo sik ya bae i lus wantaem. Bae hemi no save pasem sik ya i go long bebi blong hem. Kam sidaon. Mifala i save karem HIV tes tu, sapos yu wantem. HIV? Be from wanem? Sik ya tu hemi save pas long mama kasem bebi. Be yumi gat wanem, seven man nomo long kantri ya i gat HIV. Yu save fulap samting, a? Be yumi no rili save hamas man hemi kasem. I no gat man hemi wantem kam blong kam karem wan HIV tes. Iven ol mama ya tu we oli kam blong fes visit ya, mifala i askem olgeta blong karem wan HIV tes, i no gat wan i wantem. Be i gud blong save se yu gat HIV o no. Be mi fraet. I no gat eni samting blong fraet from. Sapos mama hemi faendaot se hemi kasem HIV, bae hemi save dring medisin mo medisin ya bae hemi save stopem HIV blong bae i no pas i go long bebi. Mo HIV tu bae hemi no save kam AIDS. AIDS hemi taem we bodi blong yumi bae hemi nomo save faetem sik. Mo ol sik bae oli save kilim man i ded. Be man i mas gat fulap patna blong bae hemi gat HIV. Sapos patna blong yu hemi bin gat wan gelfren bifo long yu, mo gel ya hemi kasem HIV, maet hemi save pasem i go long boefren blong yu. Mo boefren blong yu hemi save pasem i kam long yu. Bae yu no iven save from HIV i no gat saen blong hem. Man i no luksave sapos wan man i gat HIV. Hemia nao. HIV hemi stap long blad blong yumi. Bae yu save nomo sapos we yu karem wan tes. Be olsem wanem sapos mi tekem tes ya afta mi gat HIV be ol man oli faenemaot? Wanem we i hapen insaed long rum ya hemi bitwin yu mo mi nomo. Mifala ol nes mifala i promes blong no talemaot ol sikret blong ol pasiens blong mifala long ol narafala man. Mi save, mi tu mi tren blong kam wan nes ya. Man, mi stap westem win blong mi nomo long yu. Yu save evri samting finis. Oke. Wanem tingting blong yu? Yu wantem karem tes ya o no? Wika, yu save trae from Daniel ya. Man, hemi gat woman finis ya. Hemi disisen blong yu. Sapos yu no agri, bae mifala i no mekem. Hei, afta, evri samting oraet? Yes. Man, laki se yu sua se i no yu. Yu no save se bae mi go nao. Hei, tekem spel blong yu, yu san stres i stap long mi ya. Au, anti, bigwan tumas. Bodi blong yu godaon tumas. Mas kakae gud. Stap fidim tu man nao. Anti. Sera, afta, yu tu yu gat bel? Mami jes stap talem nomo long mi. Yu kam wantaem? Ya no. Tu yu trae luk plet kakae ya. Mami, yu karem bigfala kakae, yu save se ol mama we oli gat bel oli no stap kakae bigbigwan. Oli kasem sik suga. So talem wanem blong yu? Yu mekem olsem yu save wan samting. Go stap aftarem man ya. Mi mared man ya i gat woman finis. Stap ya yu no yusum hed blong yu. Sara. Ma, mi no kasem from wanem nao hemi mekem olsem ya long yu. Yu stap tijim gud hemia. Mi sori long yu we, anti. Yu no wari long mi. Yutufala nao yutufala bin fesem wan had taem stret. Yes. Taem pasta i kambak long PNG long Baebol Kolej, mifala i glad we mifala i glad. Antap long hem, mi gat bel. Save, ol man oli stap jalus. Mekem se mitufala lusum pepe blong mitufala. Sori. Be yu no wari, anti. Yu stap long bigfala taon nao. Hospital i stap. Bae yu go jekap. Afta bae mi save helpem yu. Be hemia nomo, yumi evriwan mas putum long prea. Bae God bae i lukaotem famili blong yufala. Ale. I let nao. Ale, gudnaet. Ale, gudnaet. Plis, Papa. Yu lukaotem gud dadi blong mifala. Protektem hem long ol rabis samting. No letem ol man oli spolem hem. Plis, Papa, plis. Ol samting ya oli no save winim yu nating. Lukaotem gud Jeneti mo John. Mekem blong tufala i save stap gud kasem taem we mi mi gobak bakegen wetem smol wan ya. Mi putum tras blong mi long yu wan nomo. Long nem blong boe blong yu Jisas mi stap prea. Amen. Taem HIV i stap long bodi blong faef kasem 10 ya, hemi save kam AIDS nao. Wan rabis sik stret, bae man i fiva long naet, bae hemi swet we i swet, bel blong hem bae i ron, bodi blong hem bae i godaon, afta bae hemi kam wik nao. Yu stap fiva. Bae mi karem yu go long hospital. Mi harem i kolkol. Bae mi slip nomo. Wanem hemi stap taem mi stap mekem tumas noes long hem ya? Anti stap fiva ya. Ha? Halo. Angkel Pasta. Mi ya Sara. Anti stap slip yet. Mi no wekemap hem from hemi fiva smol long naet ya. No, no, hemi oraet. Hemi oraet. Hu ya? Angkel Pasta. Pasta kam. Moning, Angkel Pasta. No, mi Anti Ros. No, yu no wari. Mifala stap lukaotem gud hem ya. Yes, from bigfala gel blong yumi Sara ya, hem jes graduet nomo long nursing school. Hem bae i lukaotem anti blong hem. Yu no wari long hem ya. Be afta olsem wanem, yufala oraet? Ha? E no. Sori, hemi nogud ya. No, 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 Pasta, bae mi no talem long hem. Hemi sik bakegen? Dadi? Olsem wanem? E, yu no stap haedem? Wanem i rong? Hemi go stadi long PNG ya, i kambak klosap 5 yia nao. Hemi stap long we klosap 2 yia ya. Taem ya tufala twin tufala i bon finis. E, hemi kambak afta ale i sik bigwan ya. Ale hemi kam gud. I no longtaem be mi mi gat bel. Ting ol man oli jalus, oli wantem stap talem nogud ya. Hem taem se mi mi kam go bonem bebe ya. Bebe i smol lelebet. Be hemi helti nomo i stap. Be afta gogo hemi kasem sik blong sisi Tota ya we i no save finis ya. O, sori anti. Nogud bebi ya i bin gat wan sik. Gel, yu no save ol man long vilej long we ya. Oli jalus ded, oli tokbaot hem gogo, be no, i no nao. Oli kilim ded pepe ya tu. Sori anti. Anti, bae i gud sapos we yu go jekap long hospital. Bae yu go oli jekem gud yu wetem bebi. Nogud yu kasem malaria. Bae yu folem mi bae yumitu go. Oke, bae mi folem yu. Laekem mas i bigwan tumas long aelan. Ol sik tu oli fulap. Long PNG i gat sam ples 48,000 cases blong HIV. Long ples ya yumi ting se namba hemi smol nomo. Be yumi no save gud from ol man oli no wantem go tes from HIV. Sera, yumitu go. Tane! Tane, yu stap go we ya? Yu kam ya. Yu stap wok ya? Yu stap tekstem woman ya, a? Taem bonem pikinini nao, be yu stap mekem wok blong yu yet. Fiva ya i stat wetem? E, mi no save gud. Long moning taem mi wekap, bedsit i wetwet evriwan. Mi stap swet blong ded. Mi lus wet tu bigwan. Oke. Bae yu tekem medisin blong malaria fastaem. Bae dokta bae hem jes jekem yu afta. Blad hemia we yumitu tekem ya bae mifala mekem sam tes long hem. Tes blong hepatitis B wetem syphilis. Bae mifala no mekem sapos we yu no wantem. I oraet. I gat HIV tes tu. HIV? Ol kaen sik we i pas tru long seks mo blad. Yu stap tokbaot AIDS ya? Hemi man blong mi pasta ya. Anti. Ol man oli tokbaot hem gogo, oli wantem stap daonem hem nomo. Be hemi bin promisem mi se toktok we i stap go raon ya i no tru. Hemi no bin tekem woman ya. Be sapos hemi save se mi kam long ples ya afta mi tekem wan tes olsem ya. Bae hemi no save faenemaot, anti. Wanem we i hapen insaed long ples ya hemi bitwin yu mo mi. Mifala no wantem save eni samting abaot laef blong yutufala. Be sapos we mama hemi kasem HIV, bae hemi save pasem i go long bebi. Mo bebi bae hemi smol, mo bae hemi siksik plante. Mo bae hemi no save laef longtaem. I no. Be sapos we mama hemi karem tes ya, mo hemi faenemaot se hemi gat HIV, i gat wan medisin we bae mama hemi save tekem blong daonem sik insaed long bodi blong hem, mo tu bae hemi no save pasem sik i go long bebi blong hem. Mo medisin ya bae i helpem mama blong bae hemi stap strong mo helti i stap. Bae i gud sapos we evri mama oli stap tekem tes ya. E, yu tu laek go afta? Yu oraet? Afta nes i talem eni samting? Oli testem blad from malaria. Afta ol kaen sik olsem syphilis. Mo HIV. Wanem? Oli askem mi nomo sapos we mi wantem gat wan HIV test. Man, mi no andastanem wanem i stap hapen long wol tede. Oli fosem yu blong karem wan kaen tes olsem ya. Be oli ting se yu wan wanem? Yu wan woman blong rod? Mami, oli no fosem hem. I dipen long wanwan mama sapos we hem i wantem tekem wan HIV test. Tingting blong wanwan mama. Sapos we yu wantem karem tes ya, bae yu tekem. Be i gud blong save. From olsem ya bae yu save tekem medisin blong no pasem sik i go long pepe. Mo ol mama tu bae oli harem gud nomo i stap. Afta yu karem tes ya, anti? Hemi sikret blong hem wan wetem nes. Be tangkiu tumas blong askem.